Gefeliciteerd mei alles. Hans Wassenaar wurdt fansels op allerhande manieren lokwinske noch, want Hans, dy boppeslach, dat wie in ontlading, mar it is ek in mijlpaal. Do pakst it klaverke fjouwer troch dizze bûnspartij. Ja. Ja, it sirkeltsje is rûn. Pupillebond, skoaljongesbond, jongesbond, Freule, Jong-Feinte, seniorenbond, PC. Oh. En dan mei je dan wol even gûle, dat jout in stik emotie. Oh ja, hjir wurkje je hiel folle foar, Hielko. Je stean, no, twa kear yn de wike, troch de wike al op it fjild. No, in tredde kear gau ikkers. Wykein bin je altyd fuort. Dat kost in hiel soad, hè. En no ja, dan is dit wêr't it foar dogge. En jim dienen it goed, allinnich pas tsjin Harns krigen jim earste swierrichheden. Ja, no ja, dat wie ek mear gewoan de, sjoch, de, dy, dy jonges dy ha geweldich keatst tsjin al twa oare partoeren. Dus je, je binne gewaarschuwd foar twee. Allinnich, wy wisten wat we dwaan moasten. Wy hiene in plan en dat plan hawwe we gewoan útfierd tot it ein. En no, dat makke ek wêrtroch we dat gewoan ôfmakke ha. Sjoch, de druk wurdt op in gegeven momint sa heech by hun. Us basis leit sa heech dat dêr moat in oar echt wol wat foar op tafel lizze. No, en dat dizze finale sjochst dat, dy Van der Skoopman dy hat dat ek. Dy hat dy, dy ekstra, dat ekstratsje op, op sa'n wedstriid. En dy lieten it heechste fan hun kinnen sjen, want Kees dy sloech alles boven. En dy, dy achteryn sei ek, Pieter, dat binne fan dy mantsjes, dy binne hjir altyd geweldich. Mar dat ekstra's hiene jim nei fjouwer earsten gelyk, want toen wie it samar foarby. Trije earsten gelyk, dat wie it earst. Wie ik my hiel erch bewust fan, we komme 4-0 achter. Twa hiele lytse keatsen en it fielde echt presys wer as op in PC. Twa lytse keatsen, dan mei je it ôfmeitsje. Twa kear in keats pakt, fjouwer gelyk, sloech him boven. Ik tink, no, no binne se foar my. Do kinst wol ophâlde, hast alles berikt. Ja, mar dat doch ik net, Hielko. Wol, wol ik yn mysels net oandwaan, want wat moat ik dan? En twa, ik tink dat der ek noch in hiele hoop minsken no, hjir nei de fjilden komme, ek foar, no ja, foar in goede keatser. En ik tink dat ik dat no bewezen ha. Hartstikke lokwinske en dit dy gunt. Dankjewol, Hielko. Super.